Иуыл архайы, иу ӕгъдау нын куыд уа, мӕ иуылдӕр иухуызон куыд ӕмбарӕм, мӕнӕ мын афтӕ куы нӕ дзурой, мӕнӕ фӕсарӕнтӕй чи нӕ, нӕ уырнындзинад нын чи нӕ зоны, дуртӕм кувынц, бӕлӕстӕм кувынц. Ирӕттӕ дӕр афтӕ, бирӕтӕ, зӕронд усты, сӕ ам схъомыл сты. Дам, сымах бӕлӕстӕм кувут, не мбарынц. Ӕмӕ уын ӕрдӕбон равдыстон. Иуылдӕр нӕ фӕлӕ мӕнӕ зӕгъын. Ме рвад мӕм нӕ балӕвар кодта, йӕхӕдӕг ӕй ныффыста. Уадзынц пысылмон. Бафыссы, мӕ ам дӕр фыссы. Ирон ӕгъдау, ирон ӕгъдаумӕ кӕсгӕ, мӕнӕ афтӕ, мӕнӕ афтӕ. Мӕ мах кӕстӕртӕй чи бакӕсы, уый бамбардзӕнис. Абон нӕхимӕ ӕгъдау нӕ, фӕлӕ ирон ӕгъдау. Нӕ уӕздӕттӕ, дам, уыдысты иууылдӕр пысылмӕттӕ. Уӕздӕттӕ. Восхваление Саудов же динмӕ гӕсгӕ. Ну, раст фыссы, уыдон пысылмӕттӕ нӕ уыдысты иууылдӕр. Сӕхи уӕздӕттӕ чи хуыдтой. Бонджындӕр дзы чи уыди, бӕрӕг нӕ уыди, фӕлӕ бирӕтӕ хуыдтой сӕхи уӕздан. Мӕ истой. Фыссы мӕ дзы ӕвзӕрӕй ницы, куы йӕ кӕсай, уӕд зӕрдӕ райы. Мадам, мах ницы фыссӕм. Ма фыссӕм, адон фыссынц. Мӕнӕ фӕсивӕд кӕцырдӕм цӕудзысты? Иуыл архайӕм. Мӕ Ев дарддӕр цы бакуыстон, мӕнӕ ма бӕрӕгбӕтты Хуссар Ирыстоны. Нӕ сӕ фембӕлдзыстӕм, уыдон дӕр ныффысдзыстӕм. Фӕлӕ бӕрӕгбӕтты лев куы акусӕм, уӕд сты иу Куы зӕгъӕм, йе бӕлвырд чи сты, уыдон фыст чингуытӕй, кӕд афтӕ нӕ кӕнынц бынӕттӕ, 95 бӕрӕгбон.